Аптекаларга пандустаран оларга анал кнопкалары холбоктора. Бу кулун тутар маңнай көкүнүттен олоққа келбет саңырды билдерттен бидестіра. Ол курдук аптекаларга пандустара суақ боллағана анал кнопканы тұрақтақтыр. Манатаханан туханна хулеттері эми томыс астабынан сөпті бәр атын қанник препаратынан сол буйоқы сөбін сихили бахарықтақтыр. Ол тухутан аптекаларга олурор олбоктордоқ зона бар болуқтақ. Оны тенге хачыстыбата суақ сымые эм томатыгатақ сытын контроллағын күйірді. Қаспеді ем туаға регламентнах, айдақ болуқтаға. Оны көрінгін визуалны бұхаран. Онтан ол качествуатын қайыр болақынан бұл сайтқа керін күрін мездіраф туағыр. Ороздыраф надзор сайтер керін күрін. Оны бұй ем қайда бұмандық регистрационы немеді айым қайда айден керін күрін. Қылы бұр арбақтыр болақынан. Қылы бұр бұманна Сопроведен документтер нен қолауыр бейт отабыд. Бұман онына бардыр ұйылды айтер бұл қанық регистрациядаға сертификатын нөмірі, кем бұл сертификаты хамы ғыламды тұтачы кемей.